Long, dadi jelék kéné semun cainé. Lén jeneng suba resem. Buin imbuhin cai sebeng buin buket. Jeg semakin kutak latak beban cainé. Semail, semail, semail. Kadén kéto naé. Pang nyak galang magelandaran, terang benderang, tur misi ning magelenir idupé. Pang sing jeg rem-rem luntur cara blabur kasangguh. Wih, cai ngejek né, Jeng. Sing ja ngejek, Pok. Amun cai sing percaya to, jeg alihin ja mekep, jeg 200%, jeg pas seperti apa yang saya katakan. Tapi, Jeng, saja cara munyin cainé, idup waké sedeng broken jani. Nih, misi kata-kata broken, broken kéngkén? Idup waké jani tawang cai, cara ujan bales, misi kuung keplung, kelep keder, listrik mati, plus misi lantas linuh magejeran. Nih, ngeri. Jeg kiamat asan idupé jani. Nénén malu, masalahné apa to, Blong? Waké kepung kanti babak belur. Nyén ngepung? Pegawai LPD né, masalahné suba 3 bulan nunggak sing mayah-mayah cicilan di LPD. Pantes cai kepung. Nénén malu, kuda cai nyilih pipis? 50. 50 juta? Masa nyilih 50 tali nganti ngeplungin puluh? Adi liu kéto nyilih pipis, anggon ci kena? 20 juta anggon beli sepeda motor baru. Buin 30 juta to? Anggon membangun rumah. Nénén malu. Men sepeda motoré ané gelahan cai pidan to dija to? Suba kal adep poloné, soalné suba kalah jaman koné, pianaké Wayan Lubak Injin, sing bani koné juari ngaba. Apa buin maan selah ngandéng tunangan, jeg mati sebeng koné Lubak ento. Pidan aji kuda meli sepeda motor ento? 15 juta. Men, jani aji kuda payu? 3 juta. Mih, sing liu cai maan mati? Maan dealer é, wah bangkrut ya. Men nyén ngorin ngadep? Orang suba mati sebeng pianaké, makané adep, idup waké jeg terus kena sekak seter gén, Jeng. Nénén malu, sekak seter kéngkén to? Yan sing adep pianaké krodit. Men yan adep? Idup waké kebirit-birit, kanti bintit, kencit-encit, kepung kredit. Men, umahné pidan to suba uug? Uug dong sing, tapi suba masih kalah jaman koné. Panaké Wayan sing bani kanti ngajak tunangan mulih, wiréh umah ento suba jadul koné motifné. Pang sing koné jatuh prestis keluargané di hadapan calon mantuné. Ih, men jani cai ngudiang mai? Mengkeb, pang sing tepuk kén pegawai LPD é. Nih, suba-suba cai lengeh, buah adané. Ngudiang lengeh orang ci? Tuh awak ngelah utang, tuh ngudiang mengkeb? Ya harus bayar. Cai malah nuduk dosa adané, idup cai né, yan cai sing mayah utang. Apa anggon takin gigi? Sing mus anak mayah kredit anggon nakin gigi, ya pipis anggon, mané, mané, mané. Ngerti ci? Dija ngalih? Bah, dadi mara jani cai berpikir dija ngalih. Pidan makiré ngalih kredit, tolon cai tuh lengeh, tuh sing anggon berpikir. Né suba cai bas liun keinginan dibandingkan kemampuan. Tuh bakat uluran cai kitan ciné, makané idup cai né jani nyak cara lindung uyahan. Engkén? Tergelepar-gelepar, makiayangan, maguyang, maplisahan, sekarat meregang nyawa. Aduh, mih, semakin runtuh jantung waké ben ci, ningeh satuan ciné, jeg as resem isram, cara film horor, tulung jeg waké, Jeng, olasin jeg please. Nih, misi kata-kata please, please, tulung engkén? Dija ada pura tenget, waké kal kema nunas ica, semoga déwa ditu ngidang nulungin masalah waké né. Nénén malu dong, selamané cai sing taén mabakti? Ngudiang sing taén orang cai, suba telah kanti pura ané gedé-gedé to tetep abang pejati, Pura Lempuyang, Andokasa, Gua Lawah, Uluwatu, Watu Karo, Pucak Mangu, Batur, Besakih, Puserin Jagat, Pulaki, Pojok Batu, Rambut Siwi, Seridung, Tanah Lot, Batu Klotok, Mas Titi, nganti ka Jawa, Waruna Sija, Blambangan, Alas Purwo, Mandara Giri, Gunung Salak, tapi kayang jani sing ada respon. Bahasa niki kanti ka India rencanané mau tirta yatra, tapi batal. Ngudiang batal? Orang pipis kejoan, énggalan pegawai LPD né teka, makané buyar impiané, ket makita malukat ka Tanah Suci. Jeng. Apakah doa watu kurang kenceng, Cing? Atau apakah yan iraga berdoa tu déwané perlu abang speaker, apang nyak lebih tajaman, Dik? Nih, cara singkat tajam. Oh, artiné cai milah-milah tu tangkil mabakti ke pura-pura tu. Artiné tu, cai kal ngajak para déwané, artiné kal bareng nyicil kredit gitu maksudnya. Sing itu, Bo. Bukan. Sing apa nyak nyén idup wakéné diberi kemudahan, Dik, nyén kén Tuhané. Apang sing kekéné gén terus. Kan Tuhan itu maha sakti. Pasti ngidang tu tulungin. Masa sing apang agak manisan, Dik, gambaran perjalanan idup wakéné. Men jani, suba mila cai maan nangkil ke pura-pura tu, nyak masa manis gambaran perjalanan idup cai né. Apa manis, pait mungkin kanto wali nu jani. Makané ceng, di horas, orahang jep, ijo ada pura tenget-tenget jep. Kal segera, kal jani waki meluncur ke sana. Blong, blong, blong. Dingehang jani nah, munyin saya né, idup cai né bukan tergantung dari siapa-siapa, hanya tergantung dari diri ci sendiri. Masa gitu?